horo kichig khora nono ring horo bukhamuani rajagai no thangkha ninio nai thogorun bai bukhamuani rajagai no thangkha ninio nai thogorun bai khapa khora nono ring horo kichig khora nono ring horo. Các bạn senang banget ini bahwa hai video update ke dalam TV aja. Các bạn senang pilih video no. Thảm lại title logo nhá cảm cái sai mắc cái này và cảm cái gì mắc cái này. Thì video vào hay no. Các bạn senang tiếng video vào vậy thumbnail các bạn senang. Black này này sini box giúp khorok sa. Hai black nó share itu berapa? Hai black nó sini tibra idol season 2 black nó. Khorang ketik lain này black nó teh sini teh tahu teh box song logo song no. Black nó kena tok lain này resawe kena dekat teh am ni aglo. Black nó sini sao trong một black nó vini được xong nó khâu này black nó không ra cái té ông này ông là black nó hay này snit বহু যোগ share দিতে আমরা black nó kana tok klai này bor sawe kana dika cái web snap pula na video sini no goi bok kam ni kana makra sini বহু যোগ share দিতে আমরা মানে khong ni bisin te ba mample bisin te phani cái web sing bisin kok se oi hai sing sini te oi sa sini বহু যোগ share দিতে আমরা মানে mample bisin te ba khong ni bisin te te oi sa hai này bini rồi xong nó sừng kia kam kia kana nyala na cái web snap kia kam kia kana tong đi tam ne le web xong nó có video rồi xong này bisin te ba khong ni bisin te sai mana no ngi bos ni nani bagai hari bang web sang bisin kok se oi hai này sang sini rồi xong ngai ba bini khong ni bisin te sing kia kam kia kana nyala na lam sogo bukuk no pula no ni sin mung kisa sai kenar gadi hambai pelai no tini no hani oro khai hanu cover khai pega an mong shari de burma an kami rok khangkyang dekha kapra kami an kami no ke nan tabu tamur khai tong kisa sai kenar ta ang student tabu college pori tong women's college third semester ro kok borok major na hari pori tong sa hambai heke hanke bukuk ningmia Tripura Idol season 2 selection ngai nin bakhabu haima tong ka kisa sai kenar gadi kaisa jaga audition roi select ngu ke ba obviously to ton thong nai normally bui tong khuma hai nang tong thokata belai tong thokana hanke nangaro mia resapur rogo bahai rong kani ni bakharok nervous dang kha mo hai rong kha kisa sai kenar ni nervousness to abo jespan kiri hindi jespan confident hindi as an audition rei tongo ya competition na nangya appreciate tongo yo at least 1% 2% on din thani nervousness tong ai nota hambai heke ganang mia pula aro bogano resap kha abo kisa nang singo henry resabai kenar ke belai sanai bogano resap kanang pula resap kha khora ngono ring horo kichigei or resap mongbai nang mia praro chen kha ke abo nang sini lukorong kisa or resap ngon nang selection numan ya golo kisa or resap ngon nang singo henry resap kenar dita hambai khorang nono ring horo kichig khorang nono ring horo bukhamuani rajagai no thangkha ninio nai thogorun bai bukhamuani rajagai no thangkha ninio nai thogorun bai khapa khorang nono ring horo kichig khorang nono ring horo hambai heke belai nyo khorang khana to ke resap khanar ka on bagi nono belai kana hambai marwa engke nango gan no puiler resap ka engke namia total ko te gan dong mar resap kharo angaro mia total kaitham mar resap kha kaitham engke tai ke segan bobo mar resap ka abo kisa nang henry resap khanar jere taru chini lokurma khanar angaro first to khorang no ring hor kichige resap kha second thanga inge borok kaisa musap to resap de hin shao gabon bagayang chini
mem manusi bini bini khuk bai no sabjak bini khorang bai ar samung bai no ang ya from sak tok ka shar sab khata ke nang hai tini hai sala sini lokorongo nino resabungo hai tei kisa resab kana ren nang ke nango te kisa gana bo resab kana re sini lokorongo nang je selection nang tiki pemeni bo gana resab ning tika awa tai tang sa gana resab kana dikisa anga masar ko gana samano nang bai malai khe dida ko thai ko ma wi thango no na sing mamang jora pai thango nang bai malai khe dida ko thai ko ma wi thango no na sing mamang jora pai thango nang bai malai khe dida o turuk himui o himte bole o file thango munay o yale himui o tiluk mukham thangti ka khapang no khogei nang bai malai khe dida kok thai ko ma bai thango no na sing mamang jora pai thango nang bai malai khe dida hambai belanya khana toka o gana resab ning selek kana o duja belanya hambai hakeno no bukungo ge tai tang sa gan ke nang bo gan resab kha ni tin ta gan mar resab ke tai tang sa gan borok ano sa western best hano ge borok no south ta tang salama resab din nei ka tang salama resab mo resab kha ke o tang salama resab mungi omno bon nang kisa sini lokorongo henari khanardi aja nini mokol ni na shikmao nogoni ni hamjagma nini khapang ni khaformao nogoni ni hamjagma jora baig dalriwai anonang tulangai thangdi onai thok mungnini mungshabai shujak nakrai nakrai gdalja nini tomungrok thangshar tung shalama chung him lai nai nini ani langma kerenggai tongsha tung shalama chung him lai nai nini ani langma manjui tongsha hambai belanya hambai hake sin bukungo nung to contestant number 1 ngai nini bukharo belanya sarangjak nga taisi nung selection bongka engkan nung tabu gala rawani bagai nung boma hairok nini preparation nai tong boma hairok tau kisa saikena rita mia se select angmani ba mia audition lai thangmani ke tabu sujara tu to preparation grade ko bus tambo preparation choli nai ta hambai hake belana hambai norok ani nogo phayai ano cover khaipe man bagai belana hambai norok ani fashion de sinamo chongmani amoni bagai norok an nogo phailai khaba bun bagai nong belai khana pai flaya hambai pai thago ang sanani mo chongo lokorok no ang bustango thangai tongo galarao nani je mansalang try khlainai kaham khlainani ke norok brongi channel tei monogai manai ka mo channel tei monogai manai ke norok boni channel ta subscribe khaya ko ka subscribe khaji tei brongi channel o kabangano video upload khaijak tong haya da a video ro norok nai sajak thangke like comment share te subscribe khainan ta hambai hake bukungo singo jorar mone bagai asingo tinin bagai paile sinai hambai